Ketika hutan masih lebat dan manusia hidup dekat dengan alam, hiduplah seorang pemuda bernama Toba. Ia tinggal seorang diri di sebuah lembah sunyi. Hari bekerja, malam berteman sepi. Namun alam selalu memperhatikan manusia. Dan suatu hari, alam memilih untuk menguji hatinya. Pagi itu, Toba pergi ke sungai, tempat yang dijaga kekuatan lama. Ia tak tahu bahwa satu lemparan jala akan mengubah hidupnya. Dari pertemuan itu, lahirlah cinta, janji, dan takdir besar yang tak bisa dihindari. Inilah awal dari kisah terbentuknya Danau Toba, kisah tentang janji yang tak boleh dilanggar, dan murkanya alam ketika manusia lupa ucapannya. Semoga matir sadarian ate eda-eda asabaga paneta. Ini darul. Oh, udah beda. Ale si Toba makan musate. Sahala na lumangulu. Asira. Beda siro eda. Sira, ale man hamo do ringgas do ibarada. Beta na di randa perokat lahaning tago-tago ida. Lupas mi eda. Beta piti mati eda. Bas Toba. Toba. Ayo. Orang singang na puro. Nomor 2 ham. Lagi map istirahat jo lu maradi. Seorang sudah banding magkalo. Ay na kulangan. Tangyok taong aja sedang betul nang gua baladik kina berikut. Ngamalin yun ako. Oke mana? Inang na puro. Ale Toba. Ay na. Nengen-nengen to dah. Ay nang ko pagdaga. Unang sigo kaya. Mas roang ina. Dah juga. Dulu dia lah. Neneng mana Toba? Oh ina. Toba pun berjalan ke sungai dengan membawa pancingan dan ember, berharap mendapatkan ikan yang besar. Toba pun mulai memancing dengan harapan besar, mendapat ikan yang besar untuk ia makan. Setelah Toba mendapatkan ikan emas yang besar itu, ia pun pulang dengan hati yang bahagia. Dia berjalan cepat karena tidak sabar akan memasak dan memakan ikan itu karena ia sudah lapar. Ia menaruh ember yang berisi ikan di dapur. Halo jo dah bah. Ano maju lo padek jo. Mau maju lo. Toba pun tidur di kamar sebentar sebelum ia memasak ikan mas itu nanti. Ikan mas di ember berenang dengan lincah, namun tiba-tiba ikan mas di ember tadi tiba-tiba berubah menjadi putri dayang yang sangat cantik. Putri dayang itu pun pergi ke dapur untuk memasak makanan untuk Toba. Pasti ano malas rohana. Alam mahulog pa ida do gue. Semoga malas rohana ba. 2 jam kemudian, Toba pun terbangun dari tidurnya. Ia tampak kaget karena ada orang asing di rumahnya. Ay sino ko? Baru di jo. Ako madikin na rapo mo siya na ipalian. Ano nga ditolok ko daw. Di ahal pe pangiruan ko. Iko betul. Itu kali masyarat na. Adong sa di syarat na nasuboy lang karon. Ima, wala dong giling tadang gue pagbuang mo sudah jauh mama nang mana boleh mana tuh siar iko. Naulo lo. Mereka jibiya untuk sedang orang kusam. Ale mau lo dilanggar kore jaji dunia ikon taji. Alay mulung iti, ay tama yung kaluan. Ang sering mo di lautan. Dua pa yung madalani. Kaya
On mah buat tu. Ane malu putih pada jalan tadi kan makan. Oh lor. Orang sinang nabur. Soras. Ada bagat naik to ba? Isa doon to ba? Hindi to ba? Dito. Kumangaw ni. On ma ripekku inang nabur. Nung mardus ni Rodo amin yang marok takan nabur. Ali to ba? Karena asing dong tidak orang. Ali semoga bandingan tiga kamu na dua apa? Oh lo nabur. Dang nga dong nyet tu manang bahan na puro. Tulus doro ako mangolo ra kasi tubon. Selamat mati aku dah dua gitu bang. Semoga mati hidupmu bahagia. Wala na puro. Mau lihat tidak naburu? Ale mau putih lama juga Hamida berjolo. Neng burhak maju. Selamat ya tidak to ba? Baru. 10 tahun kemudian, Samosir anak Toba sedang bermain-main di halaman rumahnya. Ale, dikasih yang kan? Oh, nomor yang pasti ada jalan. Sama sir. Oh, ay ada guru. Urut itu Mak Mon. Memang ini guru. Pacicipin yung peta ko. Emang tanya ada dong aku guru. Masih nama speaking na wala. Putri Dayang sedang memasak dan menyiapkan makanan untuk suaminya Toba. Sama sir. Oh, ayo mak. Taruh jo na nagkakang. Mama lera ini kalian. Olo mak, labi ako sanari. Dahil tayo sama sir. Udah kalangin jani. Olo mak. Mema, dahil tayo sama sir. Olo mak. Samusir, Naruto Shot, Eta Marmea. Oh, ada dong, ada orang yang. Mereka pun bermain dengan bahagia hingga lupa waktu. Di sawah, Toba sangat bekerja keras. Dalam bekerja tak kenal lelah untuk menafkahi istri dan Maju. anaknya. Ada di sana. Gigi harus sama si Ron nanti. Ngaliling mamete, halilang marnaro. Di sisi lain, Samosir yang dari tadi bermain kelelahan Aduh, dan malayan na dah. memutuskan untuk Malayan na. beristirahat dekat pohon sebentar. Mama, ida na ba? Ba, mate, nggak bisa danon. Di mari bapak kuma ano na water ma dua waktu ba? Bapak, ini ida mo bapak. Haliling mo sama. Ayah, anak tahu sih. Haliling mo. Tukul mo. Tadna rutu gitu. Wah, ida ko ito ni bapak. Oma, Nangyayon sama sir. Nasa tayo gusto. Ito ang may phone mo. dito ko baba na nilik ke mo. Ano ko pa mo sa kanilig eh? Ulo, Hindi ako pa sinari. ibalian mo. Nga rin karis, cowok bisag sina. Sama sir. Pwede tayo pang iba pa mo. Ano nga ni kulok ko? Baga, ngulang lebih padaku. Toba! Ako na nang inukukoto si Samo si Ron. Nga dilanggar ho padamu. Dayang, menghidup mama jual. Dan sengaja awak mendok kesini. Paano tatama para Toba? Alo na nga rin karihoro sa Ching Toba. Ikumbul ka na mabinyo. Ikumbula na mga tuasa husuho. Alay si Samo si Ron. Ala jo mo di mana. Dan buhay mana mangihusuaw. Oma, Samo sir. Ala nung nga dilanggar bapam do janji namin. Tinggal ho na po na ho. Jaga mo bapam. Jaga adatmu. Jaga pakibir. ulo ma.
Putri Dayang pun pergi ke sungai dan menghilang masuk ke dalam air. Orang-orang berlarian karena air naik semakin tinggi dan alam pun murka. Ngalam tibu ikon anakku sama si. Pergi lu mabuk tuan. Bobo. Maaf sama bapak anakku. Alani bapak gak bisa unus diri. Pergi lu malahu. Demikianlah kisah lahirnya Danau Toba dari cinta yang tulus, dari janji yang terucap, dan dari amarah alam yang tak dapat dibendung. Setiap riak air di danau ini mengingatkan kita bahwa kata kota bukan sekadar suara, tetapi tanggung jawab. Semoga legenda ini menjadi pelajaran bagi kita semua bahwa janji harus dijaga, hati harus dikendalikan, dan alam harus dihormati. Karena ketika manusia lalai, alam selalu punya cara untuk mengingatkan. Satu, dua, tiga, ya. Pulau Samosir.